amalawi mukuziwa kuchokera 94 tinasankha mbalimbali. Pamene tikuvota pa 20 May pano, tivote moganiza kuganizira kumene tachokera. Pamene tikuvota pa 20 May pano, tivote moganizira Malawi chonde. Sankatoka matipate pamene tinavotera 1994 ufulu tili nawo amalawi mukuziwa tikuyenera kunyadira ufulu watu. Tachokera kutali amalawi mukuziwa tachokera 94 ufulu watu. Tivote muganiza pa 20 May pano, tivote muganiza pa 20 May pano. Votelani chipani chimene chingasogoleri, votelani chipani chimene chingalamulire bwino. Kwambiri amalawi nonse kumvesera. Let's hope you take the message and vote wisely on the 20 May as we are facing general election. Vote wisely, vote with your conscience in mind. Thank you for listening to this. It's Goodson here. Bye now.